Sini sitini simina jeng nugui faimani jeng khanai faimani chini tiprasa dophang ni chela sikla buri sikli rok kaijagui nukung katal khe khana swkang chela eba buri eba chela babai ni phasingo no nukung khana ni bagui nok nukung thangui nailayo chela bo buri ni thangui nayo buri ni buma bufa hinjanai robo chela ni phasingo thangui nok nukung nailayo haikeno chela bai buri jajaklaimani yagulo kaijaklaimani nuklayo obono ongkha chini tiprasa dophani raida siri sitini simi song nugui faimani haikeno takuk Subir Kumar Debroma tei bokuk family Debroma siri sitini raida rok sawi kaijaklainani bagui nukung khalainani bagui thangui nailaikha jajaklaikha yagulo kaijaklainani kok swnglaikhya jorobai baksa borok kaijaklaikha ketal khe nukung khalaikha kaham kwrung kheno hini koktoma kaijakmani taldokni yagulo takuk Subir Kumar Debroma ni logi song eba bini bihik kamino khatangjagui buma bufano khatangjagui kamino thangchani bwsai Subir Kumar Debroma nogo tonglia biang kamai thangka hini koktoma kubun buri baje tesa nukung khai tongikha hai hini khau mithikjak bihik family Debroma phaidi sung patimuni tebo kaham ke silayano saimalayano bihik family Debroma ni khoktui Banin bung damo Ani bung ke family Debroma. nung tin tam ni bagai tini chini buskango social media ko fanyan nangka Oh, ani besai kemaman bagi. bufur ko mamane Ko Oktober mas ni 21 tarik ko. ndo pulan simi sa kenar gari bai bai ke habo Bo ano berenya kai nok khatang kai nok thangai tong li no. Kai thangai no la na phaini ba na phainai in chau kai na kol khai 21 tarik kai kol phaimani switch off mong ta. nor ni je sikla puru ni simi nor kajak lai mani simi chengai sai kenar gari puru bukti ke struggle khai phe kenar sikla puru bai ke malai kha bukti kajak lai puru simi Lai puru kai borong no rai bai tong bong parani kai abono kar kai je ana sungu kai je kho kai bini yong ni beslang kalayo. Abo Robi Debroma ta armi jage khai bo. Gai bini tinya kurung utaseng. Ga borong no khai nai phai hongga nai phai ga borok apru phai nai phai ga borok saja go bun saw ga rok tesing nai tong no saja la kai saja gun saw ga to bo saja khai ang sengka no sengka borok sengka sengnai rok ta basi song no bo bini basi song an bo ni song borok phayo ga te o rai beng ne kai cha bo khai phai ta ge ala saja gun saja ang saja go saja go kai mana guardian bai guardian chajak man khors lai kata ni ala khai guardian rok kok salai ga phun kok salai ga kai ala khai borok phaiya phai nok rong nai phaiya kai jingmo nok nai nango ni babu song saka nai bidi ga dara song komoi song bai song thangai basi thangai nok nai kha nai kha kai apru tesa soi cha sadi kai jingmo te onya ni kok phaja ga boro jing ya sang ni cha ja khnok sa ja khai jong onya kok ya sak senai kai ni se he ta ya sak si ta ang sa ja go bu saw ga lo khai boro mo chorong khai yang ke mo chorong khaiya khai kalang kha boro apru sai kalang go mo chorong khai pro tau mo chorong khaiya ta sin borong kha tei nung onya bai jodi no kajik thangkai nukon norok dondi chini sakang sung nai thangkang kai chung dondi ni saw borong mo guardian dok ni guardian ok saw nor kajak man ke bo bisio tak lai da ni o bisi no kajak ko chung ko mas ni tari ko kajak mas balu ke khobla nor kajak on balai ko ke tam ni bagyo ma masrani ngenya bol ko amte ke khar kata ni wan chung bo hai je bo kharmani karan tam oklu tam kok tong na bo hai kok tong anu wan chuman ke bon tam sajenai bo phun ko samano ko pe bono chabai buri ro de buro ko phun saw wai sang kai bo bora barang thangpuro binoro kol phayo ka kol isi khaimani burisi ngen nang kajak man pore bo bai koi mas ma tong maklai kha 6 mas 6 mas awon pore nung nogo phai kata no bere jani no bere phekta no khatang ka ang bo nge abo mas bo phai thang pa ji bo mas nung nogo phai mana mo ang phai men ke september mas ni 22 tarik phai September 22 tarik na hengke bo ongkhor thaman le koi tarik ongkhor nok ne o jenin chalale october mas ni 21 tarik 21 tarik apur nung yang phajak da no ko ta yang nogo phai ta no ko kini ni tabu wan sumung le bo hai bo nono hamje yang ge nok ne ongkhori kharkana na kubuni buri tlangai thangka na kebo bai ba walai munga bhai rong ni bising ti de musu dera muru phai kana nuan so ang kun wan su tumali abono buti ta mong kha police jogla thara thanga nang thana ro ta police ro thangjak jungu november mas thangpuro chin logi thangka police ro thangmani borong no ya phun saw jin kisita kok mas haja gai bon namare kok samlo namare kok saw ni saw o ps ni borok ta yo pias ni borok tei borong ni khutei tam tam khlai mangka 3 mas tabu to prai balo khram la 3 mas ngai ta o mas paki 3 mas kana 3 mas hengke kurung khoborok ma mangka chala bor to kuno khobor maya ta bo pias ni borok sin number nara ja kol khai sanai ni saw borok kuno kol bo khaya gai nong ni borok bo kol khai kuno kam hanya sum hoya
cái ang kol khagi bo ta phai receive khaya jotono nin chalani bu mukhe an chalan bung khai chubir kumar de ma bin parakhe bin parang kai mechuria buddo sing para biya khawjaga ba komolpur komolpur na nini hingang ke ke ps kai kosu sora khawsarana nigi nini parak an para kai jami sora jami sora kai ps kai domo sora norong naile se sajak se kajak laiman hingang ni nekra je ba nekra song na chajak ya busla na kharu ama har kuno nini wansung mono kri nyamle amti rogle wan chumurle kare boy sing kai 27 bosor बे नों बाबायदि 7 मास धरे जे हासालाय दंलाय माने अबिसिंथि नों बाय कोनो फन रग बाय फानो करंलाय मा दा दं bode ang kol khai ke chimi ji bol kol khaya ang kol khai ke chimi obo kisi charo kok sabu toni di ton chiri amti rok no nini chala nok ni onkhorna se gangai kustari ko onkhorna se no kogrok nung kogrok sajak da bono 20 tarik horok sau sara taw horok tamon kok sala lek no amti tam hai tong mai da cha ha amti rok chimi bo an kai chaya khu sara kai tang mai cha sa han bono chungu gang bokhorok sau ni mai cha khu kai biti rok jari doctor rok thani chong gang bokhorok samo rok kai doctor rok la thana ya no gono biti jawi hamnai bori rok jai hamnai sara ta gang kai hinu gai ang sungga nang phani ko phani da ko stari ko maja ang phai mana maya saimia ma lumja amti rok ni chawo ang phani ko kai gri bin phai mana maya rok ni chawo बे नों ताबक ताम नाय ang te ko ni ang soramanda bin nayo ta ang gono तेसान निनि चलन कि फिल्म मानन मुसुंगो हेदे bo kipli o to bo kipli pharak phani phaya bo to saimaya bong nong borok bo te amti ni chawo no un noben mama sa thangpuro 19 tarik ko thangpuro o jalani bo tatawan boy kusu din chawo phai pa no ko thang so pa no no kam ko so pa no bisti khai jaria hin borok pha cham ti ki sairo ngi borok amti khi chawo kang bo borok se te tang jaria hin chawo te ang bo te milia borok sapti sedang sedang kok chawo kai ang sana namun borok se chawo kai amti sedang hengke o je borok ni bota suni kok sama mote hingang ni wansung mong borok nu kharu ni de wansuk na nangle borok ni jeta no khung khaisa dia te oise phaipa no ni saw mani jean wan chung kai borok no no kicha chondo khota ti khari horok nai bini nong nukhni borok no bin nong khung borok no kinto rong naile skaise hungke tini tamni boge borok tei nukhung kharili ya phaipa namti rok sana na kana obon ang wan chui tong borok ano kisi chan bagi 6-7 mas bagi amti kai ani lamne borok tam nosto khaiba ang soramanda binam